Kedamtang There niphai pho arni pen Ministry of Affairs and Sport, Govt of India, Nehru Yuva Kendra, Karbi Anglong aro lapen Diphu Athletics Academy, KASA atum chelangdunsi District Level Sport Meet 2023 apharman kapathu Therepo niphai 19 arni pajutpon tanglo. District Level Sport Meet 2023 apharman kapathu along KCS meiphu Chandra Sing Kro lapen Mount Everester Khorsing Terang atum pensi kapathu kechengsi arni ingpuponlo. Sonsi kepathu kapedopon lake kabaddi, volleyball, tug of war, individual cycle race pen chenglok penang an kapathu padolo. Laso kapathu along tug of war boys champion team pen Borlangpher atumsi chepahaiponlo. Runners up along Diphu Athletics Academy, tug of war girls champion team along Kakoti Ronghang Club, runners up along Diphu Athletics Academy, kabaddi boys champion along Diphu Athletics Academy, runners up along Hanjanglangso. Kabaddi girls champion along Kakoti Ronghang, runners up along DAA. Volleyball boy champion along Hanjanglangso, runners up Dhansiri. Volleyball girls champion DAA, runners up Kakoti Ronghang Club atumsi chepahaipon rintilo. Best athlete female along Miss Lakshmi Beypi, best athlete male along Mr. Augustine Enghi atum aphansi ingvailo. Kapathu kehai atum aphan Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pensi nong-e pajirlo.